Ibo khai phanok barchi bai borok. Khai mama no kisa kwrwi khai ang tei jhut khlaio. Le ani je jinis ni bagwi ang bazar o thangmani bo. Khulumkha jotono, welcome back to my channel. To mama bai ang tabuk bazar o thangdok. Kisa kam lathai tongo, kam lathai tongo. Koi. Kisa manwi lathai tongo. To amni bagwi thangdok le khasakma. Mama bai ang thangdok ye, mama no tini mankha. Waisukjak mama ni kori tongkhai. Mama no kisa kwrwi khai ang tei jhut khlaio. Tabuk bazar o phaikha. Thaipung. Hai re bazar, bazar. মাত্র 10, এক মুঠা আছে, লাস্ট মাথা। Sandok lago. ও দিদি, মাছ নিচে পড়বে। কি নিচে? কই, মাছ কই? Earphone lani phaijak, dukano phaikha, ani earphone nosto wngjak, dekhi. Bai ani sister tabuk asalom nuk. Gorjangya tangya. Ang phunuk ya, phunuk ya, phunuk ya. To, tabuk fresh wngkha. Mai tei chagwi ang kaisa mai bo chai khamjiya, bai rakhok kai mai chamiya thani bo. To, tabuk se mai chakha, fresh wngkha. Yak yathek yakung sukha. Ang bo kisa kusum khui rwgrano. Ani sister se musu pai bo. Ngo belai kwlai. Mao. Ta tale bumung ring kho kai siti kha. Mao hinkai chikno. Oh. Mao chikno chikno. Oi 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 oi. Mao. अरे सोया, सो के उठा, फिर क्या? Oba, je bukhuk saka, je bukhuk sado, soja. Ibo khai phanok baji bai porota, porota chani buchukha phurung phurung. Obi bagwi mama dukano phaikha, dukan ri paiwi. Ani bagwi khai mokol kasa wngkha. Miyago je bukhuk saka bazarni phaiwi. Tabuk sakano. Phuru ang nokno se puja khai pai. Saphai. Mataini bani rogo sago. Posu pakhi. Nebar khe selelai dok. Posu pakhi prani rokno age o charo khai. Naki punno mangpho. Paya. Gina sapaya. Paya. Paya bo bono chikno mauno paya. Tau. Chikno, chikno idong sa. Bo ma sa lang. Mane mau chikno Mauno paiya. Phunuk ba. Mama, ano baji khayo. Ang ati. Ar kya ro? Ar kya ro ni? Ar kya ro diba? Henche. Je video naitong, imo wngkha next day ni video. Ang miyago video khai manjiya. Bazar ni phaikha, mama rok asalangkha, otai kisa kok saka, omni por je hotat sakai je bukhurok saka ani, aro ang video se khai manjiya. Tabukbo bukhurok kisa kisa pain wngo, head pain wngo. Miyani nai kisa tini ektu kom wngkha. Je pain wngkha, ani mane mai twi chamaliya, rest malakha, rest lagwi bisana rok koloi gana ektu je pain wngkha. To ta khabor nongni chwrwk kam kwrwng de comment khai sadi, kaham de nok rok comment khai sadi. Tini lai ang gamya ani bukhurok sajak jak ai se tongo ang tini ni din dayo miyago ang video khai manliya bukhurok sajago. O tabuk se kisa khai video khai phaio. Video khai khai bo mane kok satwi satwi bo ani bukhurok birat pain wngo. Maybe ang kang khai video rwmang glak. To nok video nai tongdi ble ang support khai di ble. Nok support khai khai ang bo inspiration mano. Ang bo video kabang kang kang khainani nok support khai khai ang bo bang manjago. Aswk hamjakma mankhai ang bo birat suk manjago. To, ang bisi video khaima glak, hambai jara jara video naikha. Thank you so much. Love you all.